Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсен тӑрӑшулӑхне кура республика, ҫӗршыв аталанать. Ӗҫре палӑрнисем патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Пурнӑҫпа сывлӑх хуралӗнче Чӑваш Ен пушарпа кӗрешмелли тата медицина пулӑшӑвӗ памалли техникӑпа пуянланчӗ. Юмахри ҫунашкасем ҫӗнӗ ҫула вӗҫеҫҫӗ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра ҫак ятпа йӗркеленӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑслӑ та пултаруллӑ ҫынсен ӗҫӗпе республика малалла аталанать, ҫитӗнӳсем тӑвать. Раҫҫейри регионсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Паян республика тата ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ентешсене Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫлакансем, анлӑ тавракурӑмлӑ ҫынсем сахал маррине палӑртрӗ. Патшалӑх наградисене тивӗҫнисем хушшинче тӗрлӗ тытӑмра. Вӗренӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, культурӑра, ял хуҫалӑхӗнче, суту-илӳре, промышленноҫра вӑй хуракансем. Чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗпе кун-ҫулне, йӑли-йӗркипе культурине тӗпчес тӗлӗшпе юлашки тапхӑрта вун-вун кӗнеке, ӑслӑлӑх ӗҫӗ пичетленӗ. Вӗсем тӑван халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Мана, сӑмахран, ҫак Чӑваш Республикин орден медальне панине эпӗ пӗтӗмпех хамӑр коллектива та награда панӑ пек туятӑп, куратӑп. Ҫапла пулмалла та вӑл, мӗншӗн тесен пӗрле ӗҫлени пурте. Пӗри кӑна ӗҫлесен те пулмасть. Пурте пуҫтарӑнса ҫавӑн пек пысӑк ӗҫсем туни, паллах, вӑл пире малалла тапса ҫитме пулӑшать. Ну, пирӗн те плансем пысӑккӑ. Халь ӗнтӗ кӑлартӑмӑр ҫак Чувашия ятлӑ пысӑк монографи Мускавра. Халь ӗнтӗ малалла эпир тата тепӗр ӗҫпе ӗҫлетпӗр. Вӑл этнографи пирки каласан, тӳррӗн калатӑп, вӑл пирӗн мифологи тӗпчевӗҫӗ пулать. Педагог сӑваплӑ професси. Хӑй ӗҫне чунтан пурнӑҫлакан вӗрентекенсене вара ӗҫтешӗсем те, ачасем те хисеплеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкул вӗрентекенӗ Елена Иванова шӑп вӗсен йышӗнчен. Вӗренекен ӗҫне республика шайӗнче пысӑк хак панӑшӑн маншӑн пысӑк чыс та хисеп. Эпӗ сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп, ҫирӗп сывлӑх, тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ пурне те паха ӗҫшӗн, профессие тата тӑван ене чунтан юратнӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнӗ ҫулта та хастар ӗҫлеме сунчӗ. Пулӑшу вӑхӑтра килӗ. Республикӑна ҫӗнӗ ҫул умӗн 70 ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу машини ҫитрӗ. Ҫӗнӗ техникӑна илме сыватмӑш ертӳҫисем тата ҫак машинӑпа ҫӳрекен водительсем Шупашкара оперӑпа балет театрӗ умне пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ машинӑсем хӑвӑртрах ҫӳрӗҫ, чирлисене вырӑнтах кирлӗ пулӑшу пама пултарӗҫ. Паян республикӑри васкавлӑ пулӑшу тытӑмне 14 подстанципе 29 филиал кӗрет. Егор Миронов аслӑ фельдшерта саккӑрмӗш ҫул Ҫӗнӗ Шупашкарти подстанцире тӑрӑшать. Вӑл ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнчи темиҫе ял тӑрӑхне тата Сӗнтӗрвӑрри районӗпе Йӑлӑма пӑхса тӑрать. Ӗҫӗ кӑткӑс, кашни минучӗ шутра, ҫавӑнпа та малашне ҫӗнӗ йышши васкавлӑ пулӑшу машинипе ӗҫлеме тӳр килнишӗн хӗпӗртенине пӗлтерет. Пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкара 5 Некс параҫҫӗ, 2 Мерседес, Сосновкӑна 2 Соболь, Сӗнтӗрвӑррине 3 Соболь параҫҫӗ, Атлашевӑна 2 Соболь. Хальхи Собольсем полный привод. Пӗтӗм ҫанталӑкра ялсене те ҫӳреҫ, хула тӑрӑх та чупаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хальхи йышши современный оборудование унпа ӗҫлеме лайӑх, пӗчӗк пепкесем валли отдельные пирӗн сумкӑсем, йывӑр растворсем ямаллисем, йывӑр больнойсем валли, реанимаци валли отдельный растворсем ямалли пур. Ҫӗнӗ йышши носилкӑсем пирӗн. Салон питӗ пысӑккӑ, ӗҫлеме питӗ лайӑх. Ҫӗнӗ йышши носилкӑсен пахалӑхне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хӑй курса ӗненчӗ. Хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен автомашинӑсем чӗннӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитчӗр, шурӑ халатлисем чирлисене пахалӑхлӑ тивӗҫлӗ пулӑшу паччӑр тесе саламларӗ вӑл. Кӑҫал республика бюджетӗнчен 104 автомашина илмелӗх нухрат уйӑрнӑ. Пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ каларӗ, 3-4 ҫул хушшинче скорый помощь машинисене ылмаштармалла тесе. Вот паян эпир 70 машин патӑмӑр. Ҫулталӑк пӗтиччен пурӗ 94 машин пулать, и январьте пирӗн килет тепӗр 10 машин. 19 машине пирӗн Раҫҫей правительстви резервинче укҫа панипе кунта пирӗн патне килеҫҫӗ. Михаил Яковлев водитель Шупашкара Патӑрьелтен ҫитнӗ. 40 ҫул пӗр ылмашӑнмасӑр васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗнче ӗҫлет вӑл. Ну, малтан ӗнтӗ пирӗн машинсем чӑнах та кун пек машинсем пулман, УАЗиксем пулнӑ. Услови те ун пек пулман. Халь вӑн кашни ҫулах пире ҫӗнӗ машин параҫ. Пӗлтӗр те Соболь пачӗҫ, кӑҫал та ҫӗнӗ Соболь пачӗҫ. Ак ключне халь ҫеҫ илтӗмӗр. Питӗ пысӑк тав. Васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе танах вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем те автомашина уҫҫиллӗ пулчӗҫ. 15 автомашина паянах Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Шӑмӑршӑ тата Етӗрне тӑрӑхне ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Ҫынсен пурнӑҫӗпе сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшакан техника пирки малалла. Паян ҫавӑн пекех пушар хуралӗнче тимлекенсене вут-ҫулӑмпа кӗрешмелли тимӗр утсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Кун пирки вара Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Станислав Антоновӑн куллинченех ӑнланма пулать, кӑмӑлӗ тулнӑ. 9 миллион тӑракан пушар машини Чӑваш Ене кашни кун килменне синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен министерство ертӳҫи лайӑх ӑнланать. Хӗрлӗ автан ташшинче хӑтарма тивӗҫ 17 урхамах республика тӳремне вырнаҫсан сӑмах ытлах ваклама юратман пушар хуралҫисем те чӗнмесӗр тӑраймарӗҫ. Домкрат, ножницы, расширитель, ножницы, кусачки. То есть полностью для проведения аварийно-спасательных работ на дорожно-транспортных происшествиях. Хӑрушсӑрлӑх хӗсметне вӑйлатма уйӑрнӑ 100 миллион тенкӗ шучӗпех ҫын кӗреймен вырӑна ҫитме пултаракан хатӗрсем туяннӑ. Шывра путман, вутра ҫунман, сывлӑшра та аптраман техника инкексен шутне чакарма тивӗҫ. Ҫынсен пурнӑҫӗпе сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшакан техникӑна ҫӗннипе улӑштарни аван паллах. Анчах пуррине те перекетлеме пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ял тӑрӑхӗсенче пушартан хураллакан тимӗр урхамахсене урамра тӑварнине ырлама ҫук. Унсӑрӑн йывӑрлӑха лекнисене ҫӑлма вӑхӑт ҫитсен вӗсем вырӑнта хускалмасан та пултарӗҫ, асӑрхаттарчӗҫ вӑрмарсемпе етӗрнесене. Кӑҫал кӑна-ха пулӑшу хӗсметне 112 хисеппе 70 пин ытла ҫын пулӑшу ыйтса шӑнкӑравласа тухнӑ. Эппин, ГЛОНАСС тытӑмне кӗнӗ тимӗр утсемсӗр халӑха чӑнах та йывӑр килет. Ҫакӑ вара инкек-синкек ҫулӑхма тытӑнсан хирӗҫ тӑма хатӗр пулмаллине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Республикӑри ҫул-йӗр фондне ҫӗнетме кӑҫал 5 миллиард ытла тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Танлаштарма 2010-мӗш ҫулта ку кӑтарту пӗрре тул те тӑхӑр вуннӑмӗш миллиард пулнӑ. Ҫак тапхӑрта икӗ хут ҫурӑ ӳснӗ. Бюджетран уйӑрнӑ нухратпа тӗллевлӗ усӑ кураҫҫӗ. Кун пирки республикӑри коррупципе кӗрешес ӗҫе йӗркелекен комиссин ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Видеоканашлӑва республикӑри хуласемпе районсен администрацийӗн ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Бюджет укҫипе кашнинех тухӑҫлӑ та тӗллевлӗ усӑ курмалла. Ку йӗркене вара ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ҫакӑн пирки кашниех пӗлет тейӗн, анчах та темшӗн манаҫҫӗ. 2018 ҫулта ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ 21 тӗрӗслев ирттернӗ. Йӗркене пӑснӑ икӗ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пӗлтерчӗ калаҫӑва пуҫланӑ май шалти ӗҫсен министерствин экономикӑри преступленисемпе кӗрешекен управленийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Семенов. Муниципалитетсене илес пулсан, 10 контрактпа кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Калӑпӑр, газон курӑкне технологисене пӑхӑнмасӑр акнине шута илнӗ. Бюджет пурнӑҫланине ҫирӗплетекен хутсенче те ҫитменлӗхсем тупӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев профилактика ӗҫне вӑйлатмаллине палӑртрӗ. Йӗрке пӑсакансем пирки вара кирлӗ ҫӗре хыпарламалла. Вӗсене курса ыттисем саккуна ан пӑсчӑр тесе тӑрӑшмалла терӗ вӑл. Сӑрӑ схемӑпа ӗҫлекенсене те тивӗҫлипех явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Ҫӗнӗ ҫулччен ултӑ кун юлчӗ. Муниципалитетсем ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетеҫҫӗ тата малашнехи 2019 ҫулхи тӗллевсене палӑртаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗнче ҫитес ҫулхи бюджета тишкерчӗҫ. Кӑҫал Шупашкара хӑтлӑлатас, унта пурӑнакан халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатас, хула тупӑшне пысӑклатас енӗпе тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче хула хысни 10 миллиарда яхӑн пулӗ тесе палӑртнӑ пулсан, раштав уйӑхӗ тӗлне кӑтарту 12 миллиардран та иртнӗ. Укҫан пӗр пайне ҫулсем тума, вӗсене юсама, картишсене тирпейлеме, ҫурт-йӗре кирлӗ пек пӑхса тӑма янӑ. Шкулсемпе ача пахчисене ҫӗнетес енӗпе те тӗллевлӗ ӗҫленӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков экономикӑри лару-тӑру ҫӑмӑл мар пулин те Шупашкар республика ертӳлӗхӗпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе чылай ыйтӑва татса пама пултарнине палӑртрӗ. Ҫитес ҫул та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ҫулталӑкра бюджета 12 миллиарда яхӑн тенкӗлӗх пурнӑҫламалла. Ҫав шутран 7 миллиард тенкине республика бюджетӗнчен уйӑрӗҫ, ытти налукран пуҫтарӑннӑ тупӑш. Хула аталанӑвне усламҫӑсем те пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Шӑпах тӗп хулари пӗчӗк тата вӑтам бизнесра вӑй хуракансем хула тупӑшне ӳстерме май параҫҫӗ. Ҫакна шута илсе вӗсен шутне тата ӳстермелле. Тӗллеве пурнӑҫлас тесен вара патшалӑхӑн та предпринимательсене аталанма майсем туса памалла. Ларӑва хутшӑннӑ депутатсем хула ертӳлӗхне чылай ыйту пачӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑраҫҫӗ. Анчах татса паман ыйту сахал мар вӗсен. Ҫитес ҫул ҫӗр лаптӑкӗсене хӑтлӑлатма 5 миллион тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Анчах та унпа темех тӑваймӑн. Сахалтан та 25 миллиона яхӑн укҫа уйӑрма ыйтрӗҫ тухса калаҫакансем. Кану лагерӗсен шӑпи те канӑҫсӑрлантарчӗ пухӑннисене. Вӗсене юсаса ҫӗнетес пирки халех шутлама ыйтрӗҫ. Шкулсемпе ача пахчисем те кивелсе пыраҫҫӗ. Вӗсене чылай чухне ашшӗ-амӑшӗсем юсама пулӑшаҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Яваплӑха хула администрацийӗн йӑлтах хӑй ҫине илмелле терӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама уйӑрнӑ 124 миллион тенкӗ укҫа питӗ сахаллине, ыйтӑва татса парас тесен сахалтан та 1 миллиард ытла укҫа кирлине асӑнчӗҫ. Калаҫӑва пӗтӗмлетнӗ май Алексей Ладыков Шупашкар хули аталану ҫулӗ ҫинче пулнине палӑртрӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме федераци бюджетӗнчен те ҫитес ҫул сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Пулӑшу чи ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Чӑрӑш Ҫӗнӗ ҫул палли. Пӗрисем килте ҫулран ҫул чӗрӗ марине лартаҫҫӗ, теприсем ешӗллине вырнаҫтарма юратаҫҫӗ. Чӗрӗ чӑрӑш кӑмӑллакансен кӗсйине 600 тенкӗрен пуҫласа 1200 тенкӗ таран пушатма тивет. Ку вӑл саккунпа килӗшӳллӗн пулсан. Йӗркене пӑсакансене вара тата та нумайрах расхут курма тивӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн саккуна пӑсса ҫутҫанталӑка сӑтӑр тӑвакансем те хастарланаҫҫӗ. Вӑрманта вӑрттӑн чӑрӑш касакансем ан пулччӑр тесе вӑрманҫӑсем ҫулсерен тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Саккуна пӑсакансене вара пуҫран никам та шӑлмасть. Республикӑри ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ахаль ҫынсене чӑрӑш каснӑшӑн 4-ран пуҫласа 5000 тенкӗ таран тӳлеттереҫҫӗ. Должноҫри ҫынсен енчӗкне 40-50 пин тенкӗ таран ҫӳхетме тивӗ. Организацисен саккуна пӑссан 300 пин тенкӗ таран кӑларса памалла пулать. Кунсӑр пуҫне йӗркене пӑсакансен тӑкака та саплаштармалла. Сӑтӑр туни 5000 тенкӗрен те ытларах пулсан уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ. Кӑткӑс ларӑва кӗрсе ӳкес мар тесен чӑрӑша ятарлӑ вырӑнта ҫеҫ илмелле. Шупашкар хулинче йывӑҫа раштавӑн 31-мӗшӗчченех туянма пулать. Вӗсене сутма ятарлӑ вырӑнсем уйӑрнӑ. Ленин районӗнче 3, Калинин районӗнче 4, Мускав районӗнче 7 вырӑнта чӑрӑш пасарӗ ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Юмахри ҫунашкасем ҫӗнӗ ҫула вӗҫеҫҫӗ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра ҫак ятпа йӗркеленӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта вун-вун ҫемье алӑпа ӑсталанӑ ҫунашкапа паллаштарчӗ. Юр кӗлетке, сысна, кӑмака тата темӗн тӗрлӗ ҫуна ретӗн-ретӗн ларать. Ал айне мӗн лекнӗ, ҫавна усӑ курма тӑрӑшнӑ ярӑнмаллисене хатӗрленӗ чухне. Хутпа ӗҫлекен те, пусмана хута яракан та пур кунта. Ҫапла 8-мӗш ҫул ӗнтӗ хулара ҫунашкасен конкурсӗ иртет. Заявкӑсем ҫулсерен хутшӑнса пыраҫҫӗ. Пӗрремӗш конкурссенче эпир 5-6 заявка йышӑнаттӑмӑрччӗ. Кӑҫал 30 заявка ытла пулчӗ пирӗн. Анчах та вот 20 ҫын патне килчӗ хӑйсен ҫыннисемпе. Хӗлле ачасем чирлеҫҫӗ кӑштах. Ҫак конкурс пире мӗншӗн кирлӗ? Хӑвӑрах куртӑр, амӑшӗ, ашшӗ, ачисем пӗр ҫемьепе килнӗ. Ачана пӗрле амӑшӗ, ашшӗ ҫемьепе пӗрле ӳстерни питӗ паха, ҫав хаклӑ. Ҫемьере вӑй та, ӑсталӑх та пулнине Алина Федотова та палӑртать. Петр ывӑлӗ юмах итлеме юратать. Ашшӗпе амӑшӗ унӑн кӑмӑлне тивӗҫтерсе кӑмака ҫинче ларакан Емелина сӑнарлама шухӑшланӑ. Воспитательшӗн пулӑшрӗ ӗнтӗ. Клубра. Хамӑр тӑрӑшрӑмӑр мӑшӑрпа пӗрле. Ку персонажа тума укҫа парса нимӗн те илмерӗмӗр. Пӗтӗм япалана килте тупса. Яблоковсем ҫывхарса килекен ҫулӑн сӑнарӗпе куракансен умне тухрӗҫ. Алексейпе Илья сысна ҫурисем, амӑшӗ вара кашкӑр. Аякра мар кунсенче вуланӑччӗ юмахне кашкӑрпа виҫӗ сысна ҫури. Ҫавна кура ҫывхарса килекен ҫула халалласа ҫавӑн сӑнарне тӑвас терӗмӗр. Анчах та пирӗн икӗ сысна ҫури кӑна сиксе тухрӗ-ха ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗшӗ шкултах тӑрса юлчӗ-ха. Тепӗр чух тухӗ-ха тепӗр. Яваплисем пурте конкурса тӗплӗн хатӗрленнине, апла пулсан пурте маттуррине пӗлтерчӗҫ. Килнисене вара кашкӑр туспа тилӗ юлташ темчченех савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.